E quindi così, tra le quinte, che dire, 30 ani xe pasai e siamo già nel 2026. No diremo né che i xe stai bruti né che i xe stai bei. Oh, se bruti i xe stai, a noialtri ne despiase. Ma no xe bel quel che è bel, ma quel che piase. De Carlo e Giorgio, cosa si può dire? Questione dibattuta. Per alcuni due comici eccellenti. Par altri solo do deficienti. Ma una roba xe sicura. Che sensa voialtri, el publico e a gente, Carlo e Giorgio no i saria stai proprio gnente. E ringraziamo con l'occasione i nostri 50.000 follower su Instagram. Oh, Chiara Ferragni. Insomma, stiamo arrivando. Podemo solo dir che genuini, tuti veri. Tuti veri. Grazie.